Gaari yɛn nyiri kɛ rɛm ciɛ ɣöö bia ku yiëër yɛn diaal. Ɛn jɛn ɣöö bɛ te tha̱a̱ŋkun ti cuɔl cuɔl bä kä bɛ te tha̱a̱ŋkun ti tiɛth tiɛth. Ci mɛ ɣöö bia ku tiɛth cuɛt ɛn ɛ yɛn diaal. Lɛ rɔ̱kun lɛ da̱a̱. Ɛ tha̱a̱ŋkun lɛ lɛ cuɔl, ɛ tha̱a̱ŋkun lɛ lɛ ti̱th. Okay? Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ la ŋɔaŋ kɛ gui̱i̱k kä mɛ ti̱th ti̱th. Bi lɛ wä kä mɛ cuɔl cuɔl. Wi̱i̱ ŋɔaŋ kɛ mɛ cuɔl cuɔl. Wä kä mɛ ti̱th ti̱th. Bia ku tɛth ɛn ta̱a̱ mɛ yɛn diaal gaari. Ci ɛn jɛn ɛ go̱o̱r kɛ nɔ kɛ rɛm. Okay? Ɛ yɛn nyier bä. Mä tiath ɔɔrun bia rɔ̱kun guiy. Kɛn i̱ da̱a̱n di ti ti̱th kä yɛ. Kɛn i̱ da̱a̱n di ti cuɔl kä yɛ. Can ko̱n ɔ bi gueerun bɛ kɛ gɔaa kɛn i̱ di kɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ɛn te mi nä mi cia ka̱a̱c raar cuɔl ɛ cui̱c yɛn diaal thi yɛ man bä. Kä mi cia ka̱a̱c raar tiɛth ɛ cuet yɛn diaal thi yɛ man bä. Ɛn jɛn ɔ bɛ tekɛ ti tiɛth tiɛth kɛnɛ ti cuɔl cuɔl. Pa̱a̱r ni kɛ ɣöö nɛnɛ mi cia ku tekɛ wuɔth yɛn diaal ɔ. Cia man la man nan ɛn dee ku tekɛ ram kɛ lan tekɛ wuɔth kä yɛ bɛ thil. Ni gueydun cɛ bi ku gɔaa. Ɛn jɛn ɔ bia rɔ̱kun guɛl. Bɛ tekɛ thatayni bɛ tekɛ wuɔth. Okay? A buri ka nyam te wuɔth. Ɛ kä nyam mi ni gaar mi nan tuel jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ gɔaa kä lakin jɛn thil wuɔth. Okay? Ci ɣöö bi mi gɔaa bia ku käp yɛn diaal ɛ kuk ɛnɛ. Mi la go̱o̱r kɛ na. Okay? Ci dem ni bä. Run mi ŋuan ni nyin gɔw thi̱n kɛ diaal, ŋuan ni nyin gɔw thi̱n kɛ diaal. Ŋuan bɛ lɔc na bɛ woc. Ɛn jɛn ɣöö run bɛ tekɛ nyit jiɛ. Kä bɛ tekɛ nyit gɔw. Okay? Bɛ tekɛ nyit te wuɔth. Bɛ tekɛ nyit te wuɔth. Fäär ɣöö na ni nyɛn tɔ̱ɔ̱c mi la tɔ̱ɔ̱c wi̱r kɛnɛ ciek ɔ. Ɛn tekɛ ciek mi la ŋäc tɔ̱ɔ̱c nɔŋ gɔaa kɛ ciek mi la kui̱ tɔ̱ɔ̱c nɔŋ gɔaa. Ciek mi la bi ni yɛn ɛ liek ɛn guäth te wi̱r te wi̱r wi̱i̱dɛ mɔ. Guic in ɛ wi̱r la ɣöö mɔ kuɛl ɛ guic kä wi̱r ɔ cä ŋi̱i̱c kɛ ɣöö leŋ. Kɛ ciek na ni tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ wi̱r. Muɔny wi̱c wi̱c wi̱rä kä muɔny jɔk wi̱rä kä nhiay gua̱th ti rɔ̱ wi̱rä kä muɔny bam wi̱rä kä lɛl ŋu. Kɛ ɣöö ti diaal cakɛ dee wä ŋa̱c kɛl yɛn diaal. Ɛ yɛn diaal bi duŋ la wi̱i̱ yɛn diaal bi thil mi dee te man. Okay? Make up. Ciɛ wee bia ku lɛl kɛn jɛn lin lan bä yɛn diaal bä. La go̱o̱r ji̱ kɔ bi tekɛ tha̱a̱ŋ a tɔ̱ŋ ba nɛmɛ nɔ ba lɛ yi̱k kɛn bi tha̱a̱ŋ a lɛ kän ca lɛl yi̱k. Okay? Ruk ni muɔl la mɔ na nyaŋ wi̱n wä thuɔ̱th thi̱n bia ku nyɔk yi̱k bi nyam bɛ lɛ ben inɛ. Ɛ kɛ rɛm ɛ cia tieth in yalɔ yomɔ yomɔ cɛ wä thuumɔ. Bi ku guiy cärkɛ jok mi ca ba̱ny rɛy gɛwä. Cärkɛ dee jiöm ca ba̱ny rɛy gɛwä. Mi yomɔ cɛ wä thuumɔ kɛ rɛm ɔ. Mëë go̱r kɛ ɣöö bia yiër kɛ rɛm mi dan yɛn nyiri. Ci ɣöö bia ku tieth in diaal. Go̱r kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun ti kɛl kɛl. And then walɛ ram mi go̱r mi tieth tieth bɛ rɛ la wä muɔ̱ny mi tieth tieth. Ram mi go̱r mi ca̱a̱r bɛ rɛ la muɔ̱ny mi ca̱a̱r. Ram mi go̱r mi bɔr bɔr bɛ rɛ la muɔ̱ny mi bɔr bɔr. Gaari lɛ tha̱a̱ŋdɛ lɛ da̱a̱ gaari. Okay? Cuɔ̱n kɛ la yieen kɔn diaal ban ben thi̱n wupä ni kɔn diaal. No. Ba yieen nyɛ luaak walɛ. Ba yieen nyɛ kɔŋ run. Ba yieen nyɛ kɔŋ run. Ba pälɛ nyɛ luaak. Ɛnɔ. Message mi go̱o̱rä bä wä kä yɛ, yɛn nyier nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ yɛn mä nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö ni yɛn tämɛ ni bä mi ca wä tɛkɛ bi̱i̱ kɛl mi ca kɔn nyaŋ wi̱n yɛn diaal bia ku pɛn thi̱n ɛ wup yɛn diaal. Bi man nan tɛkɛ jɛ bɛ jiä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ɣöö niɛn kɛ jɛ ram kɛl. Yɛn tha̱a̱ŋ nath bia ku wä thi̱n. Message mi go̱o̱rä bɛ la̱r yɛ. Yɛn nyieri nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö yi̱k kɛl ɣöö ba yi̱ ɛ nɛy diaal kɛl thilɛ man. Man ɣöö bɛ te tha̱a̱ŋ nath ti tɔ̱ŋ ba yi̱ kɛn. Bɛ te tha̱a̱ŋ nath ti ca bi yi̱ kɛn. Bi mandɛ ba jiäk kɛ nɛy tɔ̱. Run lamɔ la thuɔ̱k kä nɛy ti bi mɛ dɔ̱ŋ lɛ ben. Bia lɛ bi yi̱ yɛn nɛy ti kɔn te kɛr nɛ mɛ yi̱ bi nɛy ti lɛ cancel. Ɛn jɛn man kä duɔ̱ɔ̱r nɔ gaari. Okay? Tämɛ ni bi duɔ̱ɔ̱r kɛl mi gɔaa bɛ ku la bɛ bia yi̱ ni mɛ bɛ lɔc na ku luaŋ thi̱n dha̱a̱t tɔ. Message mi go̱o̱rä bɛ la̱r yɛn ɛn bum yɛn nyier nyier mar. Thank you. Aŋä liep ci köt jal kä benefit team bi. Thank you, my followers, my fan, yɛn ti kɔn guɛy ŋä kɛ wäär kɛl kɛn cäŋ. Ŋa̱c jɛ go̱o̱r banɛ jiɛ run. Thank you.